Hnub no tuaj saib av tshav kub tiag tiag. Cov txiav laj txiav xwm tsis zoo li, tshav kub dhau lawm tab sis mas nroj tsuag mas loj sai tiag tiag. Txiv pum luj na. Ntawm no yog xyoob daj cog noj na. Yuav tau av me me tuaj nyob zoo li no xwb tab sis mas yeej yog yus khwv los ntawm yus tus kheej, yus ua los ntawm yus tus kheej tiag tiag. Ua los ntawm tus kheej, khwv los ntawm tus kheej, khwv los ntawm yus ob sab tes, ntawm yus lub dag zog tiag tiag. Txaus siab rau yam yus ua, tsis tau mus noj tsis tau mus thov leej twg li. Qhov ntoo nyuam qhuav cog xwb ces qhov ntoo nyuam qhuav nplua li no xwb tab sis mas nplog twb tuaj muaj dej tag li lawm. Nyob deb deb thiab ces tsis tau tuaj ces nplog tuaj muaj dej tag. Ces tshav kub yub yub ntoo tag ces zoo li no xwb os. Avocado no na, ntawm no na. Ntawm no ces yog yub mam mib, mam mib. Kub kub ces zeeg nplooj tag li. Mam muab na, cov ntsis liab liab pem no ces yog mam muab tag nrho. Tsis ntev xwb twb tau ib xyoos lawm, ces tshuav li plaub xyoos peb xyoos tej ntawd ces tau noj lawm. Mam mib los kuj cog tau ob peb tsob, mam muab los kuj cog tau ntau tsob kawg li thiab. Teb chaws tshav kub dhau ntuj, cog ub cog no mas tsis loj li. Teb chaws tiaj tus rau puag tim puag pem lawm xwb, nplog twb los nyob ua ntej tag. Peb ces peev tseem tsis tau txaus ces tsis tau los nyob. Txiv hmab txiv ntoo tsis ntev ces tau noj lawm. Ntawm no txiv tsawb na, pais yuav mus yus ntev ntev nplog, nplog cov viab nplog tso tshis nkag los noj tag, tso tshis nkag los noj. Los yuav av tag no ces cog tsawb ces tsawb nyuam qhuav txhawv tib tug no xwb tab sis mas hnub no tias tuaj ntov tsawb no, tsawb tseem tsis tau zoo ntov thiab. Ntsuag xyoob na, ntsuag xyoob daj os. Ntsuag xyoob daj twb loj li no lawm tsis ntev ces tau noj lawm thiab. Mas kab thas los kuj loj loj ntxov nyoos li no xwb. Tsawb ces tshis thiab nyuj muab noj tag. Fab kawg li lawm. Yus lub neej yus vim peem tau ib qho me me li no, tab sis mas yus zoo siab hais tias yog yus ua los ntawm yus ob sab tes, yog yus khwv los ntawm yus lub dag zog tiag tiag. Ib txwm yus los ua neej yus pib ntawm hais tias 5 los mus xwb ces los txog theem qhab no ces yus yeej txaus siab kawg nkaus li lawm. Txaus siab rau yam yus ua, txaus siab rau yam yus muaj. Txawm tias hnub no tsis tau muaj vaj muaj tsev zoo ib yam li luag tej los tsis ua li cas, mam khwv mam ua. Los txog qhab no yus twb los txog tau lub tsev xwb, yus yeej tsum muaj ib hnub uas yus ua tau ib yam li luag tej thiab. Txom nyem thiab tsis txom nyem los yeej txom nyem puag thaum yau yau los lawm. Ib txwm thaum ub yus yau yau, yus twb tsis txawj mus kev, ntog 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 ua taub hau qoos tag, taub hau mob tag, tes taw lem tag los mom ntawd los yus twb tseem peem tau los txog rau hnub no. Es tam sim no yus twb loj lawm, yus twb Muaj tswv yim ntawv los tau kawm, ho tswv yim los txawj xav, qhov muag los muaj, tes taw los muaj, txhua tsav txhua yam yus mam peem yus xwb thiaj li yog yus ntiag tug. Tsis ntev xwb ces los ua tsev nyob lawm na. Yuav ib qho ntawm no thiab ib qho pem saum no thiab, ib qho pem saum no, pem saum no. Qhov saum tseem ntau zog qhov no. Lwm hnub ces yog tias tsis tau los nyob qhov no ces nyob qhov saud ntag los. Qhov saud nws nyob rau nab thav loj, nws nyob rau kev loj thiab ces, thiab qhov saud ib nyuag xis nyob ces ntshe yuav nyob qhov saud. Qhov no ces cia txog cog txiv hmab txiv ntoo, cog txhia laj txhia xwm zoo dua.